Perolehan suara Partai Amanat Nasional pada Pileg 2019 di Banjarmasin melejit dibandingkan pemilu 2014 lalu. Maka diprediksi kursi Ketua DPRD Banjarmasin periode 2019-2024 akan diambil PAN Banjarmasin. Perolehan suara Partai Amanat Nasional pada Pileg 2019 di Banjarmasin melejit dibandingkan pemilu 2014 lalu. Bahkan menurut perhitungan DPD PAN Banjarmasin berdasarkan data C1 dari saksi partai, rata-rata mendapatkan dua kursi di tiap daerah pemilihan kecamatan. Maka diprediksi kursi Ketua DPRD Banjarmasin periode 2019-2024 akan diambil PAN Banjarmasin. Ketua DPD PAN Banjarmasin Hari Wijaya ditakuni Prima TV tengah hari Selasa 23 April 2019 memperkirakan bila Partai Amanat Nasional akan mendapatkan 10 kursi untuk DPRD Banjarmasin. Perkiraan ini sesuai dengan hitungan dari partai wan data C1 nang didapat dari partai. Namun Hari Wijaya menyatakan kada ingin mendahului proses rekapitulasi di kecamatan karena perhitungan masih berlangsung. Bahkan ada beberapa C1 di sejumlah TPS nang belum diterima dikarenakan saksi PAN nang disebar kada sabarataan ada di seluruh TPS. Hari Wijaya pun berharap wayah pleno nanti di tiap kecamatan suara PAN sesuai dengan perkiraan hitungan partai sehingga akan mendapatkan kursi Ketua DPRD Banjarmasin.